wawazifumu mtsikana amene ali pa screen akuti muthandize nzeru. Mtsikana ameneyu amapanga chibwezi ndi mnyamata wina wake. Mnyamatayo dzina lake ndi Dorcas. Dorcas amachokera ku Tanzania, mtsikanayu amachokera ku Malawi ku Lilongwe. Ndanthuwa akhala kupanga chibwezi kwa nthawi yayitali. Dorcas amalipira school fees Sarafina komanso amathandiza asibereka Sarafina china chilichonse chimene akufuna amapangira. Komano Dorcas ali ndi vuto ili. Nthawi zonse Sarafina ndi Dorcas akamaliza kugona, Dorcas amakhala ndi kasalu kamene amapupura malobisika a Sarafina ndi kasalu kacha. Kenako amakayika nthumba. Nthawi zina amagwisa ntchito tishu, ndiye tishu ija motaya amayika nthumba. Kayampasa Sarafina kuti azipupureka, zosalira zake Dorcas amatenga tishu ija kuyika nthumba. Ndiwo akhala panga zimenezi kwa nthawi yayitali. Ndedzana Sarafina zinamtopesa. Anamba kumfunsa mafunso Dorcas, kodi chifukwa chani nthawi zonse tikamaliza kugonana umapanga zimenezi? Dorcas adamuza kuti ndimapanga zimenezi ndi cholinga choti iweyo ukazandithawa ndizakupeze mosavuta, ndiponso chibwezichi sungathese ndizatesa ndineyo kufuna kwanga. Nkani ndimapanga zimenezi iweyo ndizikulamulira ndineyo mpaka nakalekale. Ndi Sarafina atamva izi zidali zomukhuza. Kodi mnyamata ameneyo atanthauza chani? Zosalira zake akusowa zochita. Ndiwabwera pano ndi cholinga choti timuthandize nzeru. Azimayi mutakhala inuyo chibwezi chanu chizopangana zimenezi mungatani? Ndi azimayi nkhani ndi imeneyo. Chibwezi chanu chitamuonesa mchitidwe umenewu eniyo mungatani? Chifukwa Sarafinayo apapa ali ndi mantha. Mwina nkutheka Dorcasiyo angathe mpanga china chake chosakhala bwino. Ndakufuna apeze njira yotulukira m'mavuto amenewa. Ndi mutakhala inu mungatani?